Mae osteoarthritis, OA, yn gyflwr sy'n wynebu llawer o oedolion a welir yn aml yn y glun a'r pen-glin. Mae osteoarthritis yn digwydd pan fo'r cartilag sy'n clustogi pen yr esgyrn yn eich cymalau yn graddol deneuo, gyda thyfiant asgwrn newydd yn digwydd i sefydlogi'r cymal. Wrth wneud diagnosis, mae meddygon yn edrych am arwyddion a symptomau penodol a allgynwys, poen yn y cymalau yn dilyn gweithgarwch sy'n gwella gyda gorffwys, anystwythau'r byr yn y bore neu ar ôl gorffwys, llai o symudiad yn y cymal, chwyddo yn yr esgyrn. Nid yw diagnosis o OA o reidrwydd yn golygu dirywiad parhaus yn y cymal, yn wir gall cymal yn y corff atgyweirio ei hun. Mae trael ac atgyweirio yn ymadrodd mwy addas na thrael yn unig. Mae ymarfer cymal yn helpu gryfhau'r cyhyrau o gwmpas y cymal a chynyddu ystod ei symudiad. Felly, mae ymarfer yn helpu i esmwytho problem cymal ac nid ei wneud yn waith. Cynyddwch hyn yn raddol a chymerwch seibiannau pan fo angen, ond ceisiwch fod yn gorfforol weithgar bob dydd. Mae llawer o dystiolaeth fod bod dros bwysau yn cynyddu'r straen ar eich cymalau yn enwedig eich pen-gliniau. Dengys ymchwil fod bod dros bwysau neu nawrdew nid yn unig yn cynyddu eich risg o ddatblygu osteoarthritis, ond hefyd yn ei gwneud hi'n fwy tebygol y bydd eich arthritis yn gweithygu dros amser. Heblaw am gadw llygad ar eich pwysau, mae nifer o ffyrdd eraill y gallwch leihau'r straen ar eich cymalau. Gwneud eich gweithgareddau'n raddol drwy'r dydd. Peidiwch am mynd i'r afael ar holl dasgau corfforol ar unwaith. Rhannwch y tasgau anoddach yn gamau bach a gwnewch rhywbeth mwy ysgaf yn rhyngthyn nhw. Mae teimlo'n isel a rhwystredig yn ymateb naturiol a dealladwy os yw poen ac anystwythau yn ei gwneud hi'n anodd mynd allan, cymdeithasu a gwneud pethau arferol. Mae parhau i ymuno mewn gweithgareddau cymdeithasol a gwneud gweithgareddau hamdden gwerthfawr yn bwysig i roi strwythur a phwrpas i fywyd dyddiol. Mae rhew a gwres yn ffyrdd diogel, effeithiol a rhad o leddfu poen neu gymalau chwyddedig. Gellir gwneud pecynnau fel padiau gwenith, gel, yn gynnes neu neu'r. Gall oerni leddfu chwyddo a thrwy hynny helpu lleddfu poen. Gellir rhoi pecyn rhew neu fag o lysiau wedi rhewi dros y cymal am hyd at 20 munud bob cwpl o oriau. Peidiwch â rhoi rhew yn uniongyrchol ar y croen gan y gall achosi llosg rhew. Lapiwch y pecyn mewn lliain sychu llestri. Mae rhai pobl yn defnyddio gwres ac oerfel am yn ail. Trwy broses o brofi a methu, gallwch ddarganfod beth sy'n gweithio orau i chi. Gyda'r rhan fwyaf o bobl sydd ag OA, ni fydd eu problem gyda'r cymalau yn gweithygu. Y peth pwysicaf y gallant ei wneud yw parhau fod yn weithgar, yn gymdeithasol ac yn gorfforol, sy'n hanfodol ar gyfer ymdeimlad o les ac iechyd corfforol. Pe bai symptomau yn gweithygu neu ddim yn gwella, bydd eich clinigwr gofal sylfaenol yn eich cyfeirio chi at arbenigwr am asesiad pellach. Gellir trefnu peredr X ar yr adeg hon i weld faint y mae'r cymal wedi ei effeithio. Fel arfer, dim ond pan fod symptomau yn cael effaith sylweddol arall i unigolyn i wneud gweithgareddau bob dydd y bydd llawdriniaeth i osod cymalau newydd yn cael ei hystyried, ac wedi i glaf o leiaf roi cynnig ar ffurfiau sylfaenol o driniaeth a ddisgrifiwyd yn flaenorol. Bydd pob penderfyniad ynghylch eich opsiynau triniaeth yn cael ei wneud gyda chi bob amser, a byddwch yn cael cyfle i ofyn unrhyw gwestiynau sy'n ymwneud â'ch gofal drwy gydol yr amser. Os hoffech rhagor o wybodaeth am OA y glun neu'r pen-glin, gallwch gael cyngor a chefnogaeth am ddim gan www.versusarthritis.org. Gallwch hefyd gysylltu â nhw am ddim ar 0800-520-5525 rhwng 9 y bore a 6 yr hwyr dydd Llun i ddydd Gwener.